Dych chi wedi derbyn rhodd yn ddiweddar? Oedd o wrth eich bodd chi? Mae yna rhaid oes wedi gorfod dathlu pen blwydd yn ystod y clo mawr yma ac wedi chael ein brofiad digon chwythig. Clywais i am blant yn cael pen blwydd a parti dros Zoom a rhywbethau felly. Dim cweit yr un peth â chdi. Rhyw feddwl o'n i rhannu efo chi hoff adnodau fi yn y Beibl. Mae'n siŵr bod gen i lot o hoff adnodau. Ond fel hyn mae Paul yn ysgrifennu at yr Effesied. Paul, apostol Crist Iesu trwy Eglwys Duw at y saint sydd yn Ephesus yn ffyddlon yng Nghrist Iesu. Gras a thangnefedd i chwiodd wrth Dduw ein tad a'r arglwydd Iesu Grist. Bendigedig fod o Duw a thad ein arglwydd Iesu Grist. Mae'n wedi'n bendithio yng Nghrist a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd. Cyn selio'r byd, fe'n dewisodd yng Nghrist i fod yn sanctaidd ac yn ddifaig er ei fron mewn cariad. O wirfodd ei ewyllus fe'n hagodeiniodd i gael ein mabwysiadu'n blant iddo hun trwy Iesu Grist, clod i'w ras gogoneddus, ei rad roedd i ni yn yr anwylyd. A Paul yn mynd yn ei laen i olrain ac i ogoneddu y bendithion yma Duw wedi rhoi i ni. Ond meddwl hwn i, mor hyfryd ydy'r adnodau yma. Mae wedi'n bendithio ni yng Nghrist a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd. Dwi'n i'm amdano chi. Tybed, da chi'n teimlo debyg i mi, bod eich hyder chi falle wedi cael ei ysgytwad gan y clo yma. Falle bod chi chydig bach yn nerfus yn mynd i gwmni. Dwi'n gwybod ydw i'n wedi cael ei iechyd gorau yma mynd i blith pobl yn rhywbeth sydd yn gwneud mi deimlo chydig bach yn nerfus. Ond dyma chi fendith. Mae Paul yn dweud yma bod i ni pob bendith ysbrydol yng Nghrist Iesu. Dim rhyw chydig, dim rhai mae Duw yn ei dal yn ôl nes bod ni'n cyrraedd rhyw safon arbennig o fod yn Gristion. Na, dyma di'n hetifeddiaeth ni. As gwrandwch ar yr addewid yma, cyn selio'r byd, fe'n dewisodd yng Nghrist i fod yn sanctaidd ac yn ddifaig er ei fron mewn cariad. Dyna ydy bwriad Duw a dyna beth ydy pwrpas y bendithion a'r rhoddion ysbrydol yma. Mae Duw am ni fod yn ddifau ac yn ddigerydd ger ei fron mewn cariad. Dwi'n newydd cael chydig bach o sioc, dweud y gwir. Dwi eisiau wisgo chydig bach y daclusach i wneud rhyw recordiad fel hyn y mi. Eisiau fynd i grisau a rhoi crys ymlaen. Ac oedd o'n dyn. A teimlo cwylydd am y pwysau dwi wedi rhoi ymlaen yn ystod y cyfnod yma. A rhaid mi ffindio crys oedd yn gwneud mi edrych yn well. Ond mae Iesu'n gofalu am y cyfan. Mae Duw wedi'n dewis ni yng Nghrist i fod yn sanctaidd ac yn ddifaig er ei fron mewn cariad. A Iesu sy'n gwneud y cyfan o wirfodd ei ewyllus fe'n hagordeiniodd i gael ein mabwysiadu yn blant iddo hun. Clod i'w ras gogoneddus. Rhodd rhad i ni. Rhodd nas mae rhaid i ni gyfrannu dim ato fo, dim ond ei dderbyn a'i gredu. A ryw feddyliau fel yna o'n i am adael efo chi dros wythnosau'r haf yma. Pidwch a theimlo'n annigonol. Pidwch a theimlo nad ydy'r misoedd diwethaf yma o fod tu ôl i ddrysau caeedig wedi eich gneichydd yn llai o ddilynwyr i'r arglwydd Iesu Grist. Mae'r cyfan ohono ef. A da ni'n gweld wrth i Paul fynd yn ei laen yn y llythyr yma, cymaint yma'r bendithion yma'n cael ei gweithredu yno ni drwy ffydd, ond yr oll o Dduw yno ni. Dewch i ni weddio. Diolch Arglwydd am yr holl o'r bendithion wyt ti'n ei rhoi i ni. A diolch mai ei derbyn wy drwy ffydd yda ni. A'i fod yn fwriad gen i ti i'n cyflwyno ni yn ddifau ac yn ddigerydd ger dy fron mewn cariad. Waith sut ydyn ni'n teimlo, waith pa mor sigledig ydy'n ffydd, mae'r cyfan ohono ti dim ond i ni rhoi ein pwys ar Iesu, i dy geisio di ac i dy ganlyn di. Diolch o Dduw am y bwriad gogoneddus yma, a'r holl bendithion ysbrydol wyt ti a storfa ohonynt ar ein cyfer ni. Cer fod y cyfnod yma wedi bod yn gyfnod anodd, dyn ni yn edrych ymlaen at gael bod gyda'n gilydd unwaith eto
yn gwrando'r dair, yn rhannu gweddi, yn bwrw'n baich arnat ac yn rhannu beichiau'n gilydd. Dyn ni'n gweddi arglwydd I Ti'n cadw ni ynot ac yn dwyn ni fel mae'r addewid yma I fod yn sanctaidd ac yn ddifau ger dy fron. Er mwyn Iesu. Amen.